camv buangh weic zuangx Iu-Mienh camv oc. Hiuv hoc naaiv yie mbuo naaiv, yie mbuo daaih taux jiex hei yiem naaiv, yie mbuo heuc naaiv Gapv Jau, yie mbuo yiem taux nyei gorn. Naaiv ih hnoi yie mbuo daaih naaiv, yie mbuo daaih mangc jaax-zeih nor gorngv zungv maaih yiem jiex ninh mbuo tiuc wuov maaz ninh mbuo nduov ngựa naaic. Yie mbuo daaih taux naaiv, yie mbuo i dauh lov naaiv, i jomc dauh, dauh lov naaiv, daaih nziaauc, daaih mbiaauc naaiv jiex naaiv ninh mbuo jaax-zeih nor zungv zoux daaih zaih dien ninh mbuo zungv zoux ziangx aqv. Hiuv hoc naaiv maaih janx camv, mbuo mienh yaac maaih, janx yaac maaih, jaax-zeih yaac maaih, janx ei haaix nyungc zungv maaih. Mbuo lienh ziouc dorh ninh zueiz naaiv nziaauc. Daaih yie ziouc daaih bun muoz-doic camv daaih nzoih mangc oc. Naaiv yie mbuo jaax-zeih haaix nyungc yaac maaih, ndau buoqv jaax-zeih. Jiex mbuo zungv buangh, yie mbuo daaih naaiv mbuo Iu-Mienh, mbuo gorngv yiem ndiev yiem baac mienh nor, zungv buangh, ninh mbuo zungv mingh aqv. Deix ndau se ninh mbuo gorn naaiv. Jiex naaiv nziaauc hlo yaac gorn, mbuo laangh nziaauc hlo mbuo taux mbuo naaiv. Mbuo naaiv ninh mbuo naaiv hitv taux ziangh hoc la'aqc naaiv, ninh mbuo mingh nziaauc nyei la'aqc. Maaih deix se zueiz naaiv. Mv bei hitv naaiv jaax-zeih naaiv gorngv maaih tiuc nzunh maaz naaiv, se hitv duqv tiuc fai mv tiuc. Mv lienh zueiz naaiv. Mbuo lorz bieqc ndau mangc gaax, ninh mbuo bieqc naaiv diuh Gapv Jau naaiv tang maengc naaiv ninh haaix nor bieqc. Naaiv ninh mbuo yangh naaiv njiec ndau ninh zungv zuqc zoux sou. Jaa-faam guiv naaiv ninh mbuo zungv zoux sou naaiv. Mbuo mienh naaiv zungv zoux sou, baav lienh zoux sou naaiv. Jiex ndau i dauh jaa-muangx naaiv, ninh mbuo zoux sou naaiv. Zoux ziangx sou ndau naaiv, caux jaa yie zungv bieqc ndau liuz, zoux sou ndau liuz. Bung jouh se ninh mbuo yangh ndiev bung faanx naaiv. Mbuo ndongc kang naaiv, mbuo ndongc kang se jauv yaac naaiv njiec ndiev, njiec ndiev bieqc ninh mbuo norm cie camv ngaih bung. Aengx maiv bung naaiv se ninh mbuo jouh naaiv, ninh ganh huic daaih huic naaiv njiec nor. Mbuo yietv tiuc yiem naaiv ninh njiec naaiv, haaix zanc mbuo yietv faaux naaiv, naaiv ninh njiec naaiv, njiec naaiv lorqc. Njiec naaiv daaih mbuo naamc hnangv nor yaac duqv, mbuo mv naamc mbuo yaac nyei zuov sou jienv mingh. Jauv jiex wuov, laaix jaax bun miuc ninh mbuo. Mbuo zuov ga'nziev njiec, mbuo njiec ndongc naaiv. Mbuo njiec naaiv, norm biauv zungv maaih buo kang jauv-tei hnangv nor njiec. Ndau ga'ndiev, ndiev daaih hnangv nor hnangv, janx camv haic aqv. Janx mienh yaac maaih, bun miuc yaac maaih, haaix nyungc zungv camv. Mbuo se njiec kang ndau liuz, mbuo yaac mv mingh ngaih bung, mbuo mv njiec ndiev, daaih mbuo yaac yangh haaix bung faaux, yangh haaix bung faaux, jauv-tei camv yangh haaix bung faaux naaiv, mbuo naaiv faaux. Zanc naaiv mbuo njiec naaiv oc, mbuo yietv naamc njiec naaiv naaiv. Hnangv haaix bung naaiv, caux jang ninh mbuo, caux jang ninh mbuo yiem ndiev maengc norm baengh naaic, ninh mbuo yiem naaiv tiuc maaz ndiev. Naaiv hnyouv naaiv caax naaiv maaz yaac kouv, mienh yaac kouv, baav lienh hitv kangx nzengc aqv nor. Yie daaih gau zuqc zaih dien mv duqv buangh ninh mbuo, ih zanc njiec naaiv norm biauv naaiv. Gorngv caux baac nzueic naaiv fai maaih nzueic naaic, fai yie mbuo daaih taux naaiv norm biauv naaiv, ninh zungv nzueic aqv. Mbuo jiex taux naaiv kang biauv liuz mbuo gan ninh mbuo cie, wuov naaiv mbuo jiex lorz ndiev maengc naaiv mbuo zuqc maaiz jienv sou nor, haaix dauh janx aqv, janx fai naaic, mbuo maaiz jienv sou nor liuz ninh se daaih bun mbuo jiex kang, jiex duqv kang liuz mbuo gan ninh mbuo nor ga'naaiv liuz ndiouc wuov mbuo cuotv ngaatc faaux ngaatc bung zorng. Daaih yie njiec ndau liuz yie yangh mv maengc bung faaux yie ziouc nor zorng bun muoz-doic camv aqv. Naaiv se mbuo aengx gan jienv naaiv faaux nor, naaiv laauc faaux naaiv faaux nor. Mbuo faaux yaac naaiv faaux, haaix bung maiv mbuo njiec, jangx mbuo njiec yangh mv bung naaiv, mbuo yangh mv bung njiec. Mv zuqc faaux mbuo yangh naaiv faaux. Mbuo yiem naaiv naaiv. Naaiv daaih camv naaiv jaax-zei guaav juqc mbuo mienh, mienh nyei se zuqc zuqc aqv. Janx faaux guiv nyei, Ih hnoi naaiv mbuo yaac mv haih, ziangh hoc mbuo yaac mv mingh duqv faaux Ngaah Bung Zorng. Naaiv biangh naaiv yie ziouc nor. Deix se mingh la người Tày ở đâu? Người Giấy à? Đâu? Tả Văn, nếu mà Nậm Cang. Mingh lên, người Giao. Mingh lên xem đua ngựa này, sáng lên có được xem không? Không thấy, không biết. 2 giờ lại làm. Hy vọng là 2 giờ lại làm, em cũng lên muộn quá, chẳng xem được gì. Ăn cơm chưa? Mấy chị ạ? Ê, nhịn đói hay là tí lại xuống dưới chợ ăn? Ăn nhà. Vâng. Naaiv hieh naaiv hoc naaiv, daaih yie ziouc cuotv ndau wuov, ninh mbuo hàng quán se yiem ndau ga'ndiev nor dorngc mbaeqv nyei zorng se yiem wuov jiex aqv. Yiem jiex jiex aqv. Naaiv ninh mbuo maaih jienv finc naaiv mbiaangc jiex naaiv. Daaih oc. Mv baac nyei, wuov leiz aqv, mv baac wuov leiz aqv. Jiex daaih. Naaiv hiuv aqv, jangx wuov mbuo yangh ndau njiec ndau, njiec ndau i buo kang aqv, ninh maaih norm gorn yiem ndau ga'ndiev. Dorngc aqv, i buo kang mbiouh ndau baengh baengh naaiv liuz, cuotv naaiv Ngaah Bung naaiv, cuotv Ngaah Bung naaiv mbuo yaac faaux jiex lienh juiz. Wuov nyei haaix wuov yie gih naaic mingh aqv, buatc mbuo mingh daaih. Dorh maaih norm mingh wuov. Ni, dorh maaih norm mingh naaic. Eix zanc hnangv mbuo maaiz duqv sou lorz mbuo njiec mbiaauc ndiev naaic, mbuo gih nor ga'naaiv naaic, mbuo gih naaic, gan jienv naaic faaux jiex. Wuov go go wuov, gih jienv naaic faaux jiex. Jiex jiex zorngx wuov, ih zanc naaic mouc naaic, faaux naaic. Naaic hnoi wuov yie gorngv mbuox maaih dauh gorqv naaic wuov, yie mbuo maaih norm jaax-zei zoux duqv dorngx naaic naaic. Faaux naaiv jiex naaic yaac hnoi za'gengh haiz maaih. Hnangv mbuo yaac hnyangx wuov maaih biei norm cun, biei norm guenc aqv. Wuov daaih ninh se maaih mouc, daaih ninh yuoqv, daaih ninh jorm, daaih ninh laangh hnangv nor. Naaiv ninh hnangv naaiv ninh mbuo zoux daaih zungv maaih biei diuh hlaang. Biei diuh hlaang. Yietc bung maaih i diuh, maaih diuh yiem mbu'ndongx. Maaih biaa diuh hlaang hnangv nor. Hnangv jangx wuov naaic, maaih dauh janx-ei naaic, ninh gorngv se, ninh gorngv jaax-zei gorngv hiuv aqc naaic maaih ninh mbuo maaz ninh tiux naaic. Ninh mbuo zungv maaih baav lienh camv nyei naaiv, ninh duqv daaih taux naaiv, ninh baav lienh nyei naaiv zuov. Ih dangh i diev maaih gaax jaax-zei ninh zorqv naaic maaz ninh tiux fai ninh baav lienh naaiv zuov mangc naaic. Se mbuo se yiem naaiv zuov mangc hnangv oc, daaih taux kouv naaic oc. Gih maaz, gaax ninh gih se mbuo mangc gaax. Yaac mv gaengh buatc jiex wuov hnoi haic wuov, ninh gorngv yiem huaav Baac Saah, Baac Haah, yiem huaav Baac Haah naaic bung ninh zungv maaih tiux naaic maaz naaic, ninh mbuo gih tiux daaih henv, daaih henv ninh mbuo bun, zungv bun nyaah bun zinh naaic. Mv duqv mingh, go ih hnoi naaiv yiem naaiv Sapa nquenh gauh fatv deix aqv. Se duqv daaih ziouc deix baav daaih mangc gaax, nor mangc gaax kuh mangc mv kuh mangc nor. Naaiv jiex naaiv, naaiv bung naaiv haaix nyungc, naaiv haaix nyungc zungv baeqc janx zungv zuangx aqv ni. Mv deix naaiv mbuo buatc naaiv se ndau ninh mbuo mba'hnoi biangh naaic. Mbuo ngaatc heh nziaauc wuov, mangc diuh naaiv se biux-jaauh, naaiv juangv nyei dorngx se zungv zuangx duqv aqv. Deix biux-jaauh, deix naaiv biangh, biangh, naaiv biangh naaiv, nyungc biangh naaiv zoux yiem naaiv laangh nyei dorngx, juangv nyei dorngx naaiv se daaih zuangx duqv maaih. Maiv njiec maah. Naaiv yietc hnoi zungv maaih cin baeqv nzuonc naaiv, ninh deix naaiv ga'naaiv cie naaic mingh. Linh jienv, linh jienv mingh nor. Daaih la'gaeng ninh muoz nor maux ndortv nyei zorqv daaih. Naaiv yiem zuqc daaih taux wuov, daaih wuov jiex dauh mangc gaax. Mv deix wuom naaiv zungv baac nzengc aqv. Hnangv faaux mbiaauc naaiv, kang oc. Wuov jiex kang, wuov jiex kang yie gorngv jiex zorng naaic, jiex kang cuotv seix daaih yaac nzueic gorx. Jiex kang naaic zorqv daaih wuom, wuom yaac laangh, wuom yie wuov baeqc tatv. Mbuo mangc ninh zoux zoux yaac yaac gorx aqv. Deix naaiv se duqv wuom. Naaiv lungh muonz zanc se ninh njang faaux, ninh tiuc faaux naaiv kuaaiv ninh zungv njang nzueic. La'haaix zanc naaiv mbuo mangc naaiv buatc siqv siqv nor, nor naaiv lungh muonz zanc yaac gauh nzueic naaiv. Naaiv ih hnoi naaiv yie mbuo daaih naaiv buangh zuqc naaiv เทอร์เบ ziouc zuqc nyanc naaiv hnoi jaav-zei ninh mbuo zoux gong-sic ninh hoic nziaauc nyei hnoi, zungv maaih janx camv hei, janx camv hei daaih oc. Dangh se ninh janx ninh zungv yiem go daaih, ninh taux naaiv ninh kapv fangx naaiv nor, ninh kapv fangx daaih ninh nzuonx ninh zoux heh. Naaiv hnyouv siex, jaax yiem ndiev daaih baan. Maiv norm baengh naaiv ninh se zoux daaih nor, wuov mbuo liouh wuov nyei maaih haaix nyungc wuov ninh baaux nzung haaix deix ninh tiuc, haaix deix ninh faaux naaiv tiuc. A'ndorngx wuov hitv ninh zungv zoux nyei naaiv tiuc, wuov daaih zaih buatc duqv ninh mbuo. Naaiv mangc lungh nor nor gaav zuqc buatc laangh aqv. Naaiv hei, naaiv gaav haiz hnyouv sie aqv. Naaiv hiuv duqv ziex diemv aqv, duqv ziex diemv aqv. 11 diemv bienc haiz hnyouv sie. Dauh ga'liangh lorz duqv diemv ga'naaiv nyanc liuz mangc gaax hitv dangh haaix nor, duqv maaih zoux haaix nyungc nziaauc fai mangc fai mv maaih. Yie naaiv video naaiv yie faatv ziux diemv nor se yaac taux naaiv yietc dingh aqv, zeiz hitv dangh maaih haaix nyungc bun mangc fai yaac ziouc mangc gaax muoz-doic camv mbuo mangc, mangc lorz mbuo yaac mangc oc, mv mangc lorz mbuo yaac mv benx mangc naaiv. Mbuo ziux heh naaiv se yaac mv maaih duqv nor gaax benx mangc lorz mbuo ziux heh nor, zungv tov laengz zingh camv mbuo buangh yietc zuangx Iu-Mienh nor oc.